vim niam laus dag niam hluas thiaj mus ua hauj sam, yog ib zaj dab neeg Nplog. Yog li ntawd hnub no kuv Xais Lauj yuav muab los hais ua lus Hmoob pub rau nej sawv daws tau mloog ua kev lom zem laug hnub laug hmo. Puag thaum ub lauj, ces muaj ib viv ncaus los yog ob viv ncaus Nplog. Ob tug ntxhais Nplog no mas yeej loj tiav nkauj na, tus niam laus mas yeej loj tiav hluas nkauj rog lawm. Tus niam hluas mas tseem tsis tau tiav hluas nkauj rog, tseem nce ncua xwb, mis nyuam qhuav pib o me me xwb. Ho tus niam laus ces yeej ua hluas nkauj rog, yeej tham tham hluas nraug lauj. Ces nkawd ua hluas nkauj nyob tau tsis ntev, tus niam laus txawm tham tham tau hluas nraug ces cia li mus yuav txiv lauj. Mus yuav txiv ces ob peb hnub tus niam laus thiab tus txiv laus nkawd tuaj xyuas niam tais yawm txiv. Tus niam hluas thiaj tau noog tus niam laus hais tias, Niam laus, nej loj tiav hluas nkauj es nej mus yuav txiv nej nrog txiv neej pw ua thawj teg ntawd es mob los zoo na thiab zoo li cas es mob li cas na? Tus niam laus txawm hais dag ntsuav rau tus niam hluas hais tias, Ob, niam hluas, mob tas tas, txhob sim, mob tshaj plaws li, ua thawj teg mas tsis zoo nyob kiag li, mob tshaj plaws ua tsis tau li. Koj txhob rau khau li, koj khiav mus tom cov hav nqeeb na, koj khiav mus tsuj hav nqeeb tod es cov kaus nqeeb no chob koj ko taw mob li cas ces koj nrog txiv neej pw, lawv deev koj thawj teg ces mob npaum li kaus nqeeb chob ntag lauj. No ces tus niam hluas txawm ntseeg lauj, tus niam hluas thiaj li hle khau thiaj mus tom hav nqeeb ces thiaj khiav tso sa mus mus los los cov hav nqeeb ces kaus nqeeb chob ko taw mas mob tsis mob li. Ces tus niam hluas thiaj tias, Ua, nrog txiv neej pw es deev thawj teg es mob tag npaum no ces sim neej no kuv yeej tsis tham hluas nraug tsis yuav txiv li os. No ces tus niam hluas ntawd thiaj li txiav txim siab hlo tsis tham hluas nraug tsis mus yuav txiv li ces thiaj khiav mus ua hauj sam lauj, khiav mus ua poj hauj sam, mus ua cov poj hauj sam uas Nplog hu ua me xis, vas phuam dawb vas ntaub dawb ntawd na. Cov me xis chais taub hau do vas ntaub dawb na. Hauj sam txiv neej mas lawv vas ntaub daj tab sis yog hauj sam poj niam no ces lawv vas ntaub dawb xwb no na. Ces tus niam hluas thiaj mus ua hauj sam lauj, mus nyob tom vaj ces nyob tau ntau xyoo tom vaj lauj, tsis yuav txiv li. Ces tab tom muaj tom vaj ntawd mas muaj tej lawv cog tej nyag ntoo vaj khaum loj nyob rau tom vaj ntxoov ntxoo ces nplooj zeeg zeeg ces txawm muaj ib tug me nyuam tub ntsuag tsis muaj niam muaj txiv tsis muaj chaw nyob li ces txawm niaj hnub tuaj nyob tom vaj ua zog noj mov hauv vaj, cheb tej nyag nplooj qhua, cheb hauj sam tej nyag tsev hauj sam, cheb qab vaj tsib taug, sua khaub rau ub rau no tu vaj xwb lauj. Ces tus me nyuam tub ntsuag no nyob nyob tom vaj txawm loj tiav hluas nraug lauj, tiav hluas nraug zoo nraug kawg. Txom nyem thiab tub ntsuag thiab ces yeej tsis mus tham hluas nkauj li ces nyob rawv hauv vaj ua zog mov noj hauv vaj xwb lauj. Ces tom vaj no mas muaj neeg nplog tuag, muaj neeg tuag tej ces lawv pheej coj mus tha tom vaj. Tej tug es nws ua tsheb sib nraus tuag lauj, ua ub ua no tuag, kawj ua pab tis hej tuag ces lawv tsis coj los tha tom tsev os, lawv tha tom vaj xwb no ces tom vaj ces lawv pheej tha tha neeg tuag ces muaj ib hnub los yog muaj ib hmo ces cov hauj sam lawv ib co hauj sam thiab cov poj hauj sam laus thiab cov hauj sam lawv txawm mus hauj lwm tag, muaj ib lub ngas loj rau tom ib lub vaj deb ntawm lawv lub vaj ntawd ces lawv mus hauj lwm tag lawm ces tshuav tus poj hauj sam tus mej xis uas yog tus niam hluas ntawd nyob xwb ces nws txawm tsis tshua tau luag pw hmo ntuj no na. Ces thiaj li tau hais kom tus me nyuam tub ntsuag uas tuaj ua zog cheb vaj ntawd nrog nws pw no ces tus tub ntawd txawm nrog tus mej xis ntawd pw hmo ntawd lauj. Pw txog ib tag hmo ces pw no no sib khawm ces khawm mus khawm los ces tus tub ntsuag no yeej tsis tau nrog poj niam pw dua li, yeej tsis tau tham hluas nkauj dua, yeej tsis tau deev ib teg paum li ces hmo ntawd nws txawm nrog tus mej xis no pw ces khawm mus khawm los kov mis ces ua ua qau tawv lauj ces txawm muab niag poj hauj sam no, Mej Xis no mos, muab mos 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 laib deev txiag thawj teg, muab kov mus kov los kov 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 mis ces kua nplua los ntau ntau ces pum nko daws ces niag tub ntsuag no thiaj li muab mos kiag tuaj sab hauv thiaj muab deev kiag thawj teg cas nrov nplhum ho zoo nyob tiag tiag, phev los tag nrho mas ib ce tuag tag mas ua pa laws tshuav qw tshuav qw tawm nraum no xwb ces ua rau zoo nyob dhau li lauj. Ces niag tub ntsuag ua zog chev vas ntawd thiaj tau muab niag Mej Xis uas yog tus niam hluas no deev tag ces ua cas zoo nyob ua luaj li lauj. Ces nkawd txawm sib tham sib tham los ntev ntau hli muaj siab ces thiaj li hais tias yuav sib yuav no ces hais tias poj hauj sam yuav txiv tsis tau no ces tus Mej Xis no thiaj txiav txim siab tawm hauj sam, tawm hauj sam tso yuav mus sib yuav ces tus Mej Xis no thiaj txiav txim siab tawm hauj sam rov qab mus txog tsev ces tus tub ntsuag no thiaj tuaj yuav ces nkawd mam ua tshoob ua kos sib yuav. Ces mus ua hauj sam tau 5 xyoos, tus niam laus mus yuav txiv tau 5 xyoos muaj tsib tug me nyuam ces tus niam hluas no thiaj tsis txaus siab ces thiaj li foob rau tom nais npab hais tias tus niam laus no tau dag tus niam hluas hais tias deev thawj teg mob heev, nws thiaj txiav txim siab mus ua hauj sam tau 5 xyoos no, tab kaum nws lub neej tau 5 xyoos no tsis muaj me nyuam tsis muaj txiv li. Tav no nws laus tag li nws mam li yuav txiv no mas twb tsis mob. Cas tus niam laus yuav dag ua luaj li, nws mus muaj tsib tug me nyuam no lawm mas thov foob yuav ib tug me nyuam los nrog tus niam hluas no nyob. Yog txhob dag nws mus yuav txiv ces nws yeej muaj thaj tsam li peb tug plaub tug me nyuam lawm thiab mas tsis txaus siab rau tus niam laus li no ces cov nais npab cov nom tswv thiaj tau noog hais tias puas muaj tseeb li ntawd no ces tus niam laus thiaj hais tias yeej tau dag li ntawd rau tus niam hluas lawm, yeej tau dag tias mob npaum nkaus kaus nqeeb chob no ces niam hluas thiaj mus sim khiav tom hav nqeeb kaus nqeeb chob ko taw mob mob thiaj txiav txim siab mus ua hauj sam lawm no ces cov nom tswv thiaj hais tias yog li ntawd mas koj dag loj dhau lawm mas muab koj nplua ib tug me nyuam los rau koj tus niam hluas na, rau qhov koj dag tab kaum nws lub neej tau 5 xyoos no lawm no ces tus niam laus ntawd thiaj li muab ib tug me nyuam los them rau tus niam hluas qhov dag ntawd rau tus niam hluas lawm no ces tus niam hluas thiaj tau tus me nyuam ntawd thiab thiaj los yuav txiv yuav tus tub ntsuag ua zog cheb vas ntawd. Nkawd thiaj mam tau los ua lub neej tom qab uas twb laus laus muaj peb plaub caug xyoo ntawd lawm ces mam li paub hais tias hauv lub ntiaj teb no deev thawj teg yeej tsis mob npaum li cas, tsuas zoo xwb thiab. Tiam sis mas ntshe tej zaum thaum tus niam laus ntawd deev hluas nraug nws deev thaum me me, thaum nyuam qhuav nto nkauj ntawd xwb ces tej zaum nws lub qhov tseem me me ces deev thawj teg thiaj mob mob. Ho nyob li tus niam hluas ntawd ces mus ua hauj sam ua nkauj laug laug lub qhov yeej loj txaus txaus lawm, ces muaj muaj kua nplua ntau ntau ces tus tub ntsuag txom nyem no deev thawj teg thiaj zoo zoo nyob xwb. Mas tej zaum kuj sib txawv thiab, yog tias yus deev thaum ntxov ntxov thaum yus nyuam qhuav nto nkauj kiag es yus lub qhov tsis tau loj ces tej zaum yeej mob mob tiag thiab. Tiam sis mas yog yus cia yus lub cev loj loj tiav nkauj loj loj nkauj laug ntev ntev lawm yus deev tej zaum kuj tsis mob thiab. Ces zaj dab neeg Nplog no kuv tsuas tham los tso tseg txij no xwb es txawm hais tau qhov dev qhov zis me ntsis lawm los thov sawv daws ho zam lub txim thiab na, zam lub txim thiab na.